Ирыстоны дыууӕ хайы театралон аивад ноджы фӕхъӕзныгдӕр ис ӕвдӕм азты Мӕскуыйӕ ахуыры фӕстӕ профессионалон артисттӕ куы рыздӕхтысты, уӕд. 1970 азы бар радтой, цӕмӕй бакодтаиккой Хуссар Ирыстоны ирон драмон театрӕн курс Мӕскуыйы. Ӕрцыдысты уырдыгӕй сӕхӕдӕг специалисттӕ, ам ӕртымбыл кодтой, ам фӕцыдысты хъӕутӕм, районтӕм, ӕртымбыл кодтой фӕсивӕды, хорз фӕсивӕд уыдис, бирӕ фӕсивӕд ӕрбатымбыл сты. Ӕвзӕрстой иу, афтӕ куыд зӕгъӕм, ну, театрӕн сценӕн чи сбӕззыд, ахӕмтӕ. Талантливи адӕм нӕй бирӕ. Талантливи фӕсивӕд тынг бирӕ алы хъуыддагӕн дӕр, фӕлӕ ирын театры сценӕн кӕй февзарын, уыдон ма ӕндӕр цыдӕр ахаст, ӕндӕр цыдӕр цӕстӕнгасӕй фӕкӕсын, чи сӕ февзара, уыдоны. Мӕ сӕхӕдӕг уырдыгӕй ӕрцыдысты, мастертӕ уыдис Смирнов Владимир Константинович, фӕстӕдӕр курс йӕхӕдӕг уагъта иуылдӕр кӕронмӕ дӕр нӕ бирӕ уагъта иуылдӕр кӕронмӕ дӕр уыдис нӕ художественный руководитель курсӕн. Афтӕмӕй атымбыл стӕм ӕмӕ ныццыдыстӕм Мӕскуымӕ. Фыццаг фембӕлды бирӕ диссаг хабӕрттӕ рцыди. Мах разӕй куы ныццыди Смирнов йӕхӕдӕг, уӕд сын загъта, зӕгъгӕ, мӕнӕ Кавказы ӕрсӕвджыст ахӕм фӕсивӕд. Ирон федта, зӕгъӕм, ирон формӕ федта, ирон уӕлӕдарӕс, ирон хӕцӕнгӕрзтӕ формӕимӕ дӕр. Мадам, уыдон сӕвджысты формаимӕ, хъаматимӕ, саргӕрттимӕ дӕр мадам сӕм уӕлдай дзурын дӕр нӕ хъӕуы, уӕхи дам дзӕбӕх дарут, курсы уым бырысӕг топта охъӕр кодтой. Имӕ фӕстӕ ныццыдыстӕм ӕмӕ диссаг сывыди. Охӕм сӕстӕнӕм костыцы фечъосам, кӕнӕд хъӕды ӕрцыдыстӕм, кӕнӕд кӕсайдӕр адӕмы чи нӕ федта, ахӕм фӕсивӕд сты. Коридори куы фӕсӕсӕдысты нӕ лӕппутӕ ӕмӕ ахӕм лӕппутӕ уыди ӕмӕ Хуыгаты Сурен, Къазах, Лёва Джиоты. Бӕрзонд лӕппутӕ, рӕсугъд лӕппутӕ, рӕсугъд лӕппутӕ. Уӕд-иу коридор лофта сӕхи къултыл баныхӕстой. Худӕг дӕр уыди, афтӕ сӕм лӕг костет, фӕлӕ махуӕттӕ дӕр кӕсорд гиреттӕн, чедӕсмӕ сӕхи дардтой, куыд мӕнӕ саг диссаг дӕр кӕсӕйдӕр ӕндӕр планетӕ сӕлгахӕмтӕ. Фӕстӕдӕр базонгӕ стӕм, фӕстӕдӕр тынг хорз найстой, лӕгхъом рацагъа тынг хорз найстой. Уый журӕг уыдис мӕ йын цыдӕриддӕр экзаментӕ уыди мӕнӕ сессионитӕ дӕр мӕнӕ дӕр. Уӕддӕр йын ӕм ӕртымбыл сты. Цыдӕр интерес уыдис, ӕртымбыл сты. Мӕ ӕз итхӕн зӕгъ, мӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг ирон дӕн кӕнӕ душы курсӕттӕн, фӕлӕ иу уыдис Коршунов, ӕрмо дӕр удыгас у Коршунов, Коршунов дӕр, ӕндӕр мӕндӕр чидӕртӕ мӕ ӕвзӕрдтой сӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Мӕнӕ ма дам ирӕттӕм бакаст ӕрцыдам. Уыдон дам куыд куыд фенын кӕнын байдайын сӕхимӕ, афтӕ дарддӕр. Ерын ми ӕндӕр политика, уымӕн мӕ мох ахуыргӕнӕг дӕр зыдта, уӕртӕ уыдонмӕ бакӕсут, уыдон дӕр зыдтой мохӕй. Ну, кӕрӕдзи афтӕ, цӕмӕй ахуыр хуыздӕр суыдаид, ахуыры процесс хуыздӕр суыдаид. Алкӕй дӕр фӕндыди, алы курс дӕр фӕндыди, цӕмӕй хуыздӕр уыдаид. Тынг хорз ахастам дардтой. Фӕд-фӕдыл ӕртӕ мӕрдӕг студсоветы председатель мӕнӕ дӕр чи бадай уыди. Ерын ирон лӕг, ирон лӕппу ма ӕнӕхъӕн скъолайӕн студенческий советы председатель. Стӕй ма нӕуи дӕр общественный хъуыддӕгты мидӕг хайад дӕр истам. Стӕй нӕхи ансамбль дӕр уыди, уыдон дӕр-иу кӕмдӕрты арӕх-иу сын уыдис фембӕлдтытӕ. Малитаты нӕхи мидӕг дӕр кӕддӕр куы уыдис, зӕгъӕм, массон спектакль, уырдӕм дӕр нӕ бакодтой, куыд уже практика хафтӕ Кӕддӕрты нӕм ссыдысты ӕндӕр мӕндӕр бӕстӕтӕй Мӕскуымӕ ссыдысты уӕддӕр журналисттӕ, корреспонденттӕ. Уыдон дӕр йеддӕр цыдӕр интерес кодтой, мӕ ӕрбауадысты, иходам Германия дӕр уыдысты, хӕдон дӕр цыдӕртӕ цыдӕртӕ дзырдтой, цыдӕр фӕндтӕ дӕр сӕм уыди, фӕлӕ ахуыргӕнӕг загъта, хӕдон сты специальный курс Хуссар Ирыстонӕн, мӕ хӕдон хъуамӕ сахуыр кӕной мӕ фӕстӕмӕ аздӕхой нӕхимӕ. Ноджы хӕлдсы хорздзинӕдтимӕ дарддӕр ма сӕвӕди. Мах ахуыр кодтам иронау. Ирон ахуыргӕнджытӕ уырыссаг тавдӕсты дӕр уырыссаг журн нӕ нӕ Сӕмӕн уымӕн мӕ сымахтам мах сӕттӕ кӕнӕм ирон сценӕнмӕ, хъуамӕ журат иронау. Жырттой ирон ахуыргӕнӕг хъавы, чи кӕсын кӕсава куыд журут хаумӕ, сӕмӕ литературон ӕвзаг рӕсугъд у, сыгъдӕг у. Нӕхи нӕхӕдӕг уӕддӕр раст кодтам, нӕхицӕн ӕххуыс кодтам, уыдис нӕм хистӕр кары лӕппутӕ дӕр кӕстӕ хуыздӕр зыдтой ирон ӕвзаг дӕр. Мах афтӕмӕй ахуыр кодтам. Фестӕм ахуыр. Мӕ иннӕ студия дӕр афтӕ уыдысты. Дипломный спектаклтӕ нывӕрдтой. Иу же уыдис Ричард Третий, иннӕ Иркутский история Арбузовӕн, иннӕ та Дама невидимка Калдерон. Ноджы ма дӕр куыста, фӕлӕ нӕ нын бантыстис. Фӕлӕ нӕ атрибуттӕ нын бирӕ уыди. Ӕндӕр мӕндӕр спектаклтӕ атрибуттӕ уыди. Сӕттӕ-иу сӕ кодтам. Ӕмӕ сӕ куы нын кодтам, уӕд-иу сагӕй дӕр батымбыл сты иннӕ курстӕ-иу дӕр ма ма-иу иннӕ курсты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ сӕм тынг цыдӕр интерес кастис мӕнӕ махмӕ бакӕсын. Ричард Третий ахӕм цыдӕр хуызон ӕвӕрд уыди. Декораци нӕ уыди, ӕрмӕстдӕр уыди афтӕ кулисатимӕ. Йе Иркутский история уый дӕр сӕхи материал, уырыссаг материал Арбузовӕн. Уый дӕр ын тынг дзӕбӕх ацыди. Мах ӕм дӕр ӕвдыстам, ӕрмӕст ам нӕ, фӕлӕ ма Зазыхъӕмӕ дӕр ахастам гастролты куы рцыдыстӕм. Зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ кӕд иуылдӕр ардыгӕй чидӕриддӕр ӕрцыдыстӕм, уыдон уыдысты 32 адӕймаджы. Мӕ 22 адӕймагӕй иуыл нӕ рыздӕхтысты ардӕм. Чи йӕ ахуыр ныууагъта, кӕмӕн та ӕндӕр цыдӕр уавӕртӕ фӕци, чи та сау бакодта йӕхӕдӕг. Афтӕ. Мӕ чысыл къаддӕр ӕрцыдыстӕм, фӕлӕ чи рцыдыстӕм, уыдон дӕр хам фыццаг аз цы фӕкуыстой, хамӕй сӕхи взӕр нӕ фенын кодтой. Адӕм сӕхи адӕм сӕ бауарзтой, лӕхъхъуамӕ рацӕуа. Зӕзыхъӕу гастролты уыдыстӕм, фыццаг аз куыддӕр рцыдыстӕм, афтӕ нӕ сразу фӕззӕг нӕ кодтой, сентябры мӕй нӕ кодтой Зӕзыхъӕумӕ. Ӕмӕ нын тынг хорз ӕнтыстытӕ уыди Иркутский историйӕн дӕр, Къалдероны пьесӕйӕн дӕр. Фӕстӕдӕр Казаны хъӕуы ныппырх ис курс. Курс ныппырх ис, уый курсӕн сӕхи аххос бынтон нӕ уыди. Уавӕртӕ нӕ уыдис, театр мызддӕр цъус уыди. Кӕм сордӕг куыйдӕр сын нӕ уыди, фылдӕр уыдысты хъӕутӕй, районтӕй, ӕрмӕст Къойсӕн ӕмыртӕ уыди. Мӕ дӕр ӕмхӕзор нӕ уыди. Мӕхӕдӕг уӕртӕ Знауырӕн уагътон, мӕнӕн дӕр афтӕ. Сихӕдтаг уый дӕр Знауырӕн афтӕ. Ну, Ленингорӕй уырдыгӕй дӕр дыууӕ, уыдон дӕр. Афтӕ афтӕ та уыдыстӕм. Мӕ ӕрмӕстдӕр нӕм уыдис элементарон фарстатӕ. Уавӕртӕ ныссаразын дӕр ис. Чи хорздзинад ссӕуӕди. Уӕддӕр хӕссӕй хабӕртты мидӕг хорздзинад уыди. Коллектив нӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, мӕнӕ райсом адӕймаг хурмӕ хурыскастмӕ куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсы, афтӕ. Ӕмӕ кадрон, кадртӕ цъус уыди. Театры мах кӕрийӕфтам, хӕвдон мах ӕрцыдыстӕм 70 азы. Ӕмӕ мах кӕрийӕфтам, уыдон та сахуыр ӕрцыдысты 1961 азы. Ӕмӕ Казаны хъӕуы сценӕтӕ уарзы ӕвзонгад, ӕвзонгад, ӕвзонг куы нӕ уа, ӕвзонг артист сценӕ куы нӕ уа, уӕд хистӕр карӕн дӕр размӕцыд нӕй. Куы рцыдыстӕм, уӕд сразу ахуыргӕнӕг немӕ ссыди, ӕвиппайд байдыдтам репетицитӕ Иркутский историйыл, сӕмӕ йӕ рауагътаиккам, сӕмӕ йӕ фенын кодтаиккам. Мӕнӕн хъуыди гримернитӕ. Кӕм ивтаиккам нӕ зоны, кӕм грим кодтаиккам. Ерын алкӕй дӕр сӕ фӕндыди, цӕмӕй алчидӕр чидӕр кӕйдӕр бакодтаид йӕ гримернимӕ. Ахъуыды ма кӕн, ам ис диссаг у. Гӕнӕн ис мӕн дӕр уавӕрты чидӕр загътаид, нӕ, мӕн ничи нӕ хъазы, мӕхӕдӕг мӕнӕ народный артисттӕ, мӕнӕ мӕхӕдӕг иунӕг йӕ хъамыл, фӕлӕ куыд уыди? Мӕныл рахӕссыди Цхуырбаты Барис, афтӕ, Къазы фырт, мӕнӕ ма афтӕ мӕ фӕстӕ рацу-ма, уӕлӕмӕ атезгъо кӕнӕм дыккаг этажмӕ. Ракодтам, ракодтам, скодтам мӕ гримернима бакодтам, ӕхсӕз гример ниттӕмӕ нӕ ӕнӕхъӕн театры. Ма бакодтам мӕ, афтӕ, Филипп, ӕз мӕнӕ афтӕ хъуамӕ ахъуыды кодтон мӕ, ӕз мӕнӕ фӕрсагырдӕм фӕбадджынӕн, мӕ ды та мӕнӕ мӕ бынаты хъуамӕ сбадай. Мӕ бынаты дӕм хъуамӕ сбадай, ерын мӕ бынаты уый афӕсаргӕ уыд. Ерын абон ссе возрасты дӕн. Уый уыди хӕфсы возрасты. Мӕ калты лӕг уыди, калты артист уыди. Мадам мӕ бынат хъуамӕ, афтӕ куы загъта мӕ бынаты сбадун, сбадджынӕн. Уӕд мӕ зын уыди, зани нӕ бынаты куыд сбадун мӕ. Афтӕ тыхсын мӕ, олы мӕ Зыккойты Боня дӕр, уый дӕр уыцы гример нӕ, уый дӕр бахӕццӕ афтӕ, о, ӕз сымах куы агурын, сымах то мӕнӕ ахӕм сусу-бусу кӕнут, афтӕ хъазгӕ дӕр загъта. Мӕ йын Борис афтӕ зӕгъы, мӕнӕ дам мӕ бынаты хъуамӕ сбадын кӕнӕм, афтӕ. Хорз, хорз у, хорз мӕ ностӕ уа, хорз мӕ дам не хсӕн уа. Дыууӕ стыр саг къорифей нӕ, саг баздоллӕгтӕ. Ӕмӕ мӕ состӕ скодтой, мӕ состӕ ӕрбадын кодтой йӕхи бынатмӕ. Нӕ Солӕн, ныр дӕм уыдзӕн хъуыддӕгтӕ мӕ дзинӕдтӕ. Хатыр, Солӕн. Хъуыддӕгтӕ мӕ дзинӕдтӕ. Мӕ цӕсгом дӕм нӕ хӕцы. Дзинӕдтӕ. Ссады тӕф нӕм нал ис. Мӕнӕ Нӕ куы фӕллӕйттӕ мӕ федӕты. Фӕрынчын ис нӕхицӕн. Ӕмӕ зӕгъын, кӕд сымах куы Курӕн кӕлимӕт. Спектакль куы дӕттам, ӕд-иу нӕ сте спектаклы фӕстӕ, репетицийы фӕстӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ-иу нӕ ӕрлӕууын кодтой мӕнӕ къоридорты. Кӕнӕ кӕмдӕр кӕнӕ залы бадтысты ӕмӕ-иу дзырдтой, мӕнӕ ахӕм афтӕ хуыздӕр афтӕ куы зӕгъис, мӕнӕ афтӕ интонацион мӕнӕ уый уыцы ныхас бӕрзонддӕр зӕгъын хъӕуы, уый ныхасӕн бынат хуыздӕр и, уый уыцы фраза хъуамӕ сӕйраг фраза у, сӕйраг хъуамӕ уый зӕгъай, мӕн афтӕ, мӕн афтӕ, цӕмӕй фылдӕр ирон зинадон фылдӕр дӕр мӕ алыгъуызон диссӕгтӕ йын зырдтой. Уымӕй дарддӕр актерон куыстмӕ бар нӕ дардтой. Актерон куыстмӕ нӕ уым сӕ сӕвӕрдтой уырыссӕгтӕ. Уый фӕлӕ нӕ нӕ ныхасы чи, уымӕ сӕ хъус дардтой, нӕ фезмӕлдмӕ сӕ хъус дардтой. Фӕстӕдӕр ирон нӕхи пьесатӕ базыдтам вӕрын Ванеты Ладикӕ пьеса мӕнӕ Алантус паддзахы вӕрдтам, Хилачвидары вӕрдтам. Уӕд уым иуылдӕр уыдыстӕм сӕ бар мӕнӕ уым уже сӕхӕдӕг кодтой, куыд нӕ уыдтой мӕ куыд хуыздӕр афтӕ. Мах мӕнӕ театр ис ахӕм диссаджы традици, уыди ирын дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Иннӕ дӕр сӕм мӕ хъус дарын, мӕ ирын дӕр кӕрӕдзийӕн тынг ӕххуыс кӕнынц. Фӕлӕ уӕды рӕстӕджы мӕ рӕстӕджы мах куы рцыдыстӕм, уӕддӕр ис тыххӕй дӕхи бор нӕ уагътаид. Кӕм рӕдийыс нӕ, дӕ тексты дӕр, дӕ фезмӕлды дӕр, дӕ ирондзинады дӕр, обша иумиаг режиссерон хъуыдыйы мидӕг. Уым виппой афтӕ къулисот фӕстӕ лӕууыдысты. Мӕ дын хъуамӕ загътаиккой, мӕн ам, мӕн афтӕ хуыздӕр у, мӕ афтӕ куы саразис. Мӕ кӕлты хъуыддаг уыди, мӕнӕн зынди. Афтӕ нӕ кодтой размӕ, афтӕ нӕ хӕсыдысты размӕ. Афтӕ иунӕг адӕймаг дӕр, иунӕг артист дӕр афтӕ никуы хъуыды кодта. Асӕт сфӕндӕр кӕнӕт, куыд ӕй фӕнды, афтӕ кӕнӕт. Мӕн ӕз мӕхи хъуыддагмӕ кӕсджынӕн, мӕхӕдӕг мӕхи кусджынӕн нӕ, ам афтӕ нӕ уыди. Ам-иу сӕхи хъуыддӕгтӕ ныууагътой, сӕхи образтӕ аразын ныууагътой ӕмӕ-иу махмӕ сӕ хъус дардтой, цӕмӕй мах бахауӕм уыцы фӕндагыл, цӕмӕй ма фӕиппӕрдӕм, цӕмӕй ма ахизӕм, цӕмӕй пьесӕ цы загъдӕуи дӕр, цы режиссер цы ныв кӕны, уымӕй дӕр ма ахизӕм, ӕмӕ нӕ кодтой семӕ, сӕ фӕдыл, сӕ разӕй. Диссаджы коллектив уыдысты, диссаджы сӕ тынг рымысын байдайын абон. Мах фӕсивӕды, абон мӕнӕ мӕ поколени дӕр мах фӕсивӕды, уӕддӕр мӕддӕр фӕхъуыды кӕнын, ахӕм зӕрӕдтӕ ма куы бирӕ сӕрӕнгонд сын куыд уайд мӕ хӕдонӕй, кусгӕ ма кӕнӕд, фӕлӕ афтӕ куы ӕрбацыдаиккой мӕ куы кастаиккой мӕ куы загътаиккой, мӕнӕ ахӕм раст кӕныс, ам та раст нӕ кӕныс. Ам нӕ афтӕ хъӕуы, уым та афтӕ хъӕуы. Уыд ахӕм, ахӕм адӕм хъӕуы, ахӕм адӕм театры ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы. Театр у, куыд мӕнӕ иу бинонты бинонтӕ, ахӕм, ахӕм коллектив у мӕ. Ахӕм фӕлмӕн ахаст кӕрӕдзимӕ куы нӕ, ахӕм узӕлд, узӕлд кӕрӕдзимӕ куы нӕ уа. Уӕд хӕлжихалай, бустаны хосай, ндӕр мӕндӕр хъуыдытӕ, иу хъуыддаг розмӕ носавжини, хъуамӕ театр куыди бинонты кӕрӕдзи лӕмызмӕлд кӕной. Ӕз арӕх хъуыды кӕнын бойдӕн. Йе хотмӕ фӕзӕгъӕн бойдӕн, театр у иурдыгӕй форсмӕ чыргъӕды хуызӕн. Ӕмызмӕлд хъуамӕ кӕной, иуылдӕр хъуамӕ кусой хуызӕн, нӕ? Фӕлӕ иннӕ хотто, иннӕрдыгӕй та сты, мӕнӕ детский сады, мӕнӕ фыццаг группӕтӕ сивӕн боден шавдын. Дожи куы рӕдийа кӕмдӕр рост кӕна кӕнӕ, уӕддӕр нӕ хъуамӕ рӕдыд азӕмӕ хуызӕн ӕмӕ хъуамӕ зӕгъа, уӕддӕр нӕ хъуамӕ ӕндӕр хуызӕн бамбарын кӕнай. Сӕмӕй бамбара фӕлмӕнзинадӕй, фӕлмӕн ныхасӕй, ӕмӕ йӕ рараст кӕна, фӕлӕ афтӕ ирын зӕгъӕм бигабуртӕ кӕнӕ сӕмӕйдӕрты куыддӕрты куы куы тӕрсын кӕна, мӕн куы кӕна, куыддӕр ахӕм нӕ раст нӕ сӕвы. Артисттӕ тынг фӕлмӕнзӕрдӕ адӕм сты. Ӕвӕццӕгӕн сӕхӕдӕг дӕр афтӕ иттӕн сӕубросты нӕ фӕагурынц алымалыгъуызон фӕзилӕнтӕ сӕ персонажты мидӕг нӕ. Ӕмӕ мӕ хӕдоны фӕстӕ зӕгъӕл фембӕлдысты, сӕхӕдӕг дӕр уыдоны хуызӕн сфембӕлдысты фӕстагмӕ. Хуссар Ирыстон та арвыста ӕвӕццӕн махӕй 3 азы раздӕр сӕ театралон студийы. Уыдон та уыдысты Щепкины номыл институты, уыдонӕн дӕр тӕккӕ у институт. Ӕмӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ кӕрӕдзи нӕ зыдтам. Фӕлӕ иу бон куы уыдис, уӕд уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны театралон студийы ӕвӕрдтой дипломон спектакльтӕ. Ӕмӕ ӕвӕрдтой Арбузовы пьесӕ «Иркутские истории». Ӕмӕ сӕ бахъуыдис чызг, ӕрыгон сылгоймаг чызг. Ӕмӕ Щукин номыл институтмӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, ӕвӕццӕгӕн, хицауадимӕ ныхас кодтой, хъӕуы, дам, нӕ чызг, нӕ, дам, нын фаг кӕны иу чызг ӕмӕ нын раттут уӕ чызджытӕй иу. Ӕмӕ нын кӕсын дыккаг бон мӕ мӕмӕ бахатыдысты. Замирӕ, ды, дам, хъуамӕ ацӕуай Щепкины номыл институтмӕ ӕмӕ, дам, уым Хуссар Ирыстоны студенттимӕ сӕ дипломон спектаклы ахъазай. Ӕз дӕр ницуал загътон. Ацыдтӕн. Мӕ куы ацыдтӕн кӕсынмӕ диссаджы рӕсугъд фӕсивӕд, бӕрзонд, хӕрзконд чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Ӕмӕ базонгӕ стӕм ӕмӕ райдыдтам кусын. Фӕдӕн дзырдтӕ къуырийы. Нӕ дипломон спектакль радтам, тынг хорз сын ацыдис. Хуссар Ирыстоны студи каст фесты, ӕрыздӕхтысты Хуссар Ирыстонмӕ. Мах ма ахуыр кодтам 2 азы. Ӕмӕ мах дӕр куы фестӕм каст, уӕд сыздӕхтыстӕм нӕ уарзон ирон театрмӕ. Мах гыццыл раздӕр сыздӕхтыстӕм, уымӕн ӕмӕ уыцы аз уыдис 80-ӕм азы Олимпиадӕ, ӕмӕ уырдӕм цӕттӕ кодтой сӕхи, ӕмӕ нӕ рауагътой 19 мартъийы схӕццӕ стӕм Ирыстонмӕ, ӕмӕ нын дуӕрттӕ байгом кодтой, театры дуӕрттӕ. Нӕ размӕ рацыдысты хицауад, хӕларзӕрдӕйӕ, дидинджытимӕ ӕмӕ нӕ ӕрбакодтой ӕмӕ нӕ сценӕмӕ ӕрбахӕццӕ кодтой ӕмӕ уымӕй райдыдтам. Куы ссыдыстӕм Ирыстонмӕ, уӕд немӕ сластам иу цалдӕр спектаклы. Азаумӕ Таймураз, Островскийы «Последняя жертва», стӕй уӕд «Весайаг таурӕгъ». Уыдис ма нӕм ноджыдӕр 2 спектаклы «Вороново следствие», стӕй Ленского «Два мужа», уый та у водевиль. Иуылдӕр сӕ Мӕскуыйы равдыстам. Фӕлӕ ам фылдӕр равдыстам «Весайаг таурӕгъ». Уымӕн ӕмӕ Мӕскуымӕ нӕ тагъд кодтам гастрольтӕм ӕмӕ цӕттӕ кӕнын хъуыди ног спектакльтӕ. Ӕмӕ дзы мах курс дӕр алы спектакль дӕр уыдысты, кӕй вӕрдтой, уыдоны. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Нӕхи спектакльтӕн уыйас рӕстӕг нал уыдис, цӕмӕй ма сыл акусӕм ӕмӕ сӕ ам равдисӕм. Авраам! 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 Васяй, ӕрцахсуй! Абрагу! Мах Весайаг таурӕгъ аластам Мӕскуымӕ. Афтӕ хорз уыдис уыцы спектакль. Уыдис дзы зарджытӕ, уыдис дзы кӕфтытӕ, уыдис дзы хъӕбысӕйхӕстытӕ ӕмӕ дзы цы нӕ уыдис. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн курс дӕр уыдыстӕм, нӕ? Мӕ ма цалдӕрӕй Мӕскуыйы баззадысты, ӕмӕ дзы ирон театры ргондӕр ма чи уыдис, ӕмӕ уыдоны дзы бакодтам иу цалдӕр адӕймаджы. Ӕмӕ афтӕмӕй ма иу куыд фӕзӕгъынц, цалдӕр азы фӕцардис спектакль. Фӕлӕ адӕм, Ирыстоны ӕрыгон фӕсивӕд, студенттӕ, театрдзаутӕ бахъуыды кодтой нӕ студи Весайаг таурӕгъӕй. Дарддӕр кусын райдыдтам ӕмӕ спектакльтӕ куыд фӕзӕгъынц, хӕр мӕнӕ хъӕддаг чызг сӕвӕрдтой ӕмӕ дзы сӕйраг роль хъазыдтӕн. Тадтаты Беллӕ дӕр ссыдис, Суренимӕ ахуыр кодта, уый дӕр райстой ирон театрмӕ. Ӕмӕ уый дӕр хъазыди мемӕ. Ӕртӕйӕ, зӕгъӕн ис, хъазыдыстӕм уыцы спектаклы. Зӕххон хуыцӕуттӕ та уый размӕ уыдис, ӕмӕ уым дӕр ӕз дзы хъазыдтӕн нӕ курсӕй ӕмӕ Годжиты Ларисы. Стӕй уӕд дарддӕр ма сӕвӕрдтой чи у мӕ туджджын, ӕмӕ дзы хъазыдысты мӕнӕ Гуыбиаты Хъазыбег, Кцойты Мишӕ, Ахболаты Эльбрус, бирӕтӕ. Афтӕ гыццылгай-гыццылгай ма нӕ алы спектакль дӕр бакодтой. Стӕй уӕд ӕмпъузӕнтӕ зӕгъгӕ сӕвӕрдта Гӕлӕуты Анатоли. Хъуыддаг чидӕр Гӕлӕуты Анатоли сӕвӕрдта. Ӕмӕ уым дӕр хъазыдысты, бирӕтӕ дзы хъазыдысты. Стӕй сӕ уӕд ӕфсадмӕ сӕ акодтой лӕппуты. Мӕнӕ Гуыбиаты Хъазыбег дӕр, Фидараты Альберты дӕр, Къӕбысты Павел дӕр, Куындыхаты Къолайы дӕр бирӕтӕ акодтой ӕфсадмӕ ӕмӕ афӕдз фесты ӕфсады. Ӕмӕ ӕфсадӕй куы ссыдысты, уӕд та ногӕй, куыд фӕзӕгъынц, коллективы мидӕг ӕмӕ куы ссыдысты ӕфсадӕй, уӕд алкӕмӕн дӕр, куыд фӕзӕгъынц, йӕ цард алыхуызон ацыдис. Абоны онг, зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ курсӕй иууылдӕр сты адӕмон артисттӕ. Ам ирон театры чи кусы, Фидараты Альберт у Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Гуыбиаты Хъазбег у Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Сабанты Тамерлан Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист ӕмӕ мӕнӕ дыууӕ азы размӕ мӕнӕн радтой Уӕрӕсейы сгуыхт артист ном. Фӕсмонгонд ӕрбауа уалдзыгон хъазтӕ, Цӕмӕн уӕларвыстон адонмӕ рӕстӕг, Уарзондзинады зын азоны скордтон мӕ рӕзгӕ царды. Зӕххон хуыцӕуттӕ нӕ, Уый уыди мӕ фыццаг спектакль. Бекъойты Розӕ ӕвӕрдта. Диссаджы артисттӕ, курдиатджын, зӕгъӕн ис, уыдон уыдысты цӕгстъалтӕ. Фӕлӕ хуымӕтӕг афтӕ ӕххуыс кодтой ӕрыгон фӕлтӕрӕн. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сын адӕймаг цӕрӕнбонты Мӕ бон у мӕ сӕрӕй ныллӕг кувон, мӕ сын сӕ нӕмттӕ рӕсугъдӕй кӕдфӕндӕр дзурон. Икъаты Мӕирбег. Хуырымты Уырызмӕг мӕ фыды хъазыдис хъӕддаг чызджы дӕр. Се ппӕт дӕр ӕй зӕгъдзысты. Хуырымты Уырызмӕг уыдис стыр диссаджы адӕймаг. Йӕ курдиат, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыдис парахат. Стӕй ахӕм цӕстуарзон адӕймаг уыдис ӕмӕ диссаг. Ныр сценӕ уыдис фыды мӕ чызджы хсӕн нӕ, мӕ йын йӕ цӕстӕм куы бакастӕн нӕ, уӕд-иу мӕхи цы фӕкодтам, уый нал зыдтон. Ахӕм арф цӕстытӕ, ахӕм диссаджы цӕстытӕ ӕз никуы федтон. Ӕмӕ мӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ-иу йӕ цӕстӕнгас ме уӕнгты ахызти, мӕ зӕрдӕйы ахызти. Ӕмӕ фӕстӕмӕ монолог уыдис, нӕмӕ-иу ӕй афтӕ, афтӕ-иу ӕй бакастӕн, нӕ? Ӕмӕ-иу адӕм, адӕм чи сты, нӕ, уыдон-иу афтӕ сценӕмӕ каст ӕмӕ сӕм афтӕ кастис ӕмӕ бирӕ адӕм, нӕ, адӕммӕ афтӕ кастис ӕмӕ мӕнӕ сӕм дӕр цымӕ цӕуынц хабӕрттӕ, нӕ? Ӕмӕ-иу йӕ ус куы рауади Тумиаты Еленӕ, мӕ-иу афтӕ диссаджы классикон сценӕ, зӕгъгӕ, нӕ, мӕ-иу мӕм хыл кӕнын куы райдыдта, уӕд-иу адӕм чи сты, нӕ, уыдон-иу ӕртхъирӕн кӕнын байдыдтой сценӕмӕ. Ма йӕм дзур, цӕмӕн ӕй хъыгдарут уыцы чызджы? Афтӕ-иу, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ сӕм фӕкастис, ӕмӕ цӕгдӕр мын адон дӕр, театрдзаутӕ дӕр исты бар дарынц сценӕмӕ, нӕ? Афтӕ-иу сӕм кастис, ӕмӕ мӕнӕ уыцы чызг Дана цыдӕр бар сӕм дары, нӕ, театрдзаутӕм. Афтӕ-иу сӕ бауырныдта, афтӕ-иу бацардысты сценӕ ӕмӕ театрдзаутӕ иу иу цардӕй. Уый стыр диссаг у, уый афтӕ дӕр вӕййы. Тменаты Еленӕ, Сланты Къоста, Дзбойты Зоя, уыдон дӕ фӕмбылай куы уой, нӕ, уӕд куыд хъуамӕ дын ӕххуыс кодтой ӕмӕ адӕймаг уыдонмӕ гӕсгӕ размӕ цыди, рӕзыдис ӕмӕ уыдонмӕ нӕ кастис ӕмӕ куыд хъуамӕ ӕвзӕр дӕ бон уыдис ахъазын. Абон дӕр ма куыд фӕзӕгъынц, сӕ мысын, мӕ разы ма бӕргӕ куы уаиккой ӕмӕ ма кӕниккам фӕлгонцтӕ, уый диссаг уыдонмӕ кӕсын, уымӕн мӕ Госаты Исахъ йӕхӕдӕг ӕнӕхъӕн скъола уыдис, уый сфӕлгонцтӕ кодта ӕмӕ иу мах кастыстӕм иу ӕм сусӕгӕй, еры мӕнӕ ӕмпъузӕнты, мӕ ӕмпъузӕнты ӕз та бынтондӕр фӕлгонц хъазыдтӕн, Эмирӕ, зӕгъгӕ, секретаршӕ. Ӕмӕ иу Госаты Исахъ цы фӕлгонц хъазыди, уый куы райдта йе скъуыддзаг, уӕд иууылдӕр афтӕ улӕфт дӕр нӕм-иу нал уыди, афтӕ-иу кастыстӕм. Ахӕм диссаджы фӕлгонц скодта. Ӕмӕ иу фӕлгонц нӕ, бирӕ фӕлгонцтӕ. Тимон Афинаг ӕмӕ уым та трагедийный фӕлгонцӕн уыдис. Алыздӕм дӕр арӕхстис Исахъ дӕр ӕмӕ бирӕгъты Къоста, Уататы Бимболат. Ӕгӕр тагъд-тагъд кӕй рахастон мӕ тӕрхон, ӕппӕт адӕм кӕй рахуыдтон мӕнгард, ис, ис иу цӕсгомджын адӕймаг, ис цӕсгомджын, иунӕг, Стыр Хуыцау куры хатыр, иунӕг! Уымӕй дӕр ӕххуырст! Мерденты Юрий, Хъантемыраты Терезӕ, афтӕ Саламты Къола, Беккуызарты Уарзетӕ, хӕр Куызамзалийы чындзтӕ, уастӕггаг чындзы хъазыдтӕн. Ӕмӕ 19 азы, 19 азы фӕхъазыдыстӕм. Уарзетӕ дзы ӕфсины хъазыдис, кӕстӕр фырты хъазыдис Гуыбиаты Хъазыбег, хистӕр фырт хъазыди Дзытиаты Лактемыр, астӕуккаг Суанты Хъазбег. Афтӕ ӕмӕ уал аз дӕргъы уӕдӕ сымахмӕ дӕр Хуссар Ирыстоны уыдыстӕм цалдӕр хатты уыцы спектаклимӕ. Хъӕддаг чызгимӕ дӕр дзы уыдтӕн, уӕдӕ дзы зӕххон хуыцӕуттимӕ дӕр уыдтӕн, нанайы бинонтимӕ. Мӕнӕ рӕдау тутыр, стӕй уӕд мӕнӕ Нафимӕ Нафигӕйы чызджытӕ, уый та 16 азы фӕцыдис ӕмӕ, хъыгагӕн, мын Лактемыр куы фӕзиан и, уӕд ерынмӕ йӕ нал хъазӕм. Стӕй ма фӕстаг хатт ӕз дӕр дӕ куы уарзын, уыцы спектаклимӕ уыдтӕн. О, Хуыцау! О, Хуыцау, ратт мын тых, цӕмӕй сымах кӕнӕ куыдз ма фестон. Ратт мын тых, ӕмӕ Фарикоты мыггаджы сымбыд къалиу фӕзынд, уый бындзарӕй акалон. Ахӕм спектакль нӕ уыдис ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ кӕй нал аластам. Мӕнӕ ацы рӕстӕджытӕ, хӕсты рӕстӕджытӕ нӕ фӕкъуылымпы кодтой ӕндӕр хъӕрмуд, тынг зӕрдӕхӕларӕй кӕдфӕндӕр Хуссар Ирыстонмӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ фыццаг азты нӕ, 85-ӕм азты, 82-ӕм азты ӕмӕ-иу куыд диссаг, 90-ӕм азты онг нӕ, нӕуӕдз хӕсты. Афтӕ-иу нӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты адӕм, Спектаклы фӕстӕ кӕмӕ саккаг кӕндзысты, кӕцы хӕдзар сӕ хондзӕнис, ахӕм зӕрдӕхӕлар, куыд фӕзӕгъынц, къӕбӕр, сӕ къӕбӕр никуы басусӕг кодтой, кӕдфӕндӕр уазӕг, уазӕг, мӕнӕ Хуыцау уазӕг, зӕгъгӕ, нӕ, афтӕ нӕ уазӕг кодтой. Алы изӕр дӕр иу-дыууӕ-ӕртӕ хӕдзары нӕма бахоной, уый нӕ уыдис. Хъуыды ма кӕн, хъӕддаг чызг куы хъаздзыстӕм, уӕд бон дыууӕ спектаклы ӕмӕ студенттӕ дӕр тынг бирӕ. Ӕмӕ уӕдӕ дидинджытӕ дӕр цас дидинджытӕ, ӕмӕ цы адӕймаг цы фӕкодтаид сӕ дидинджытӕ, дон дӕр бирӕ куы нӕ уыдис уым, нӕ? Ӕмӕ-иу адӕймаг-иу сӕ байуӕрста, стӕй ма дзы-иу ахӕстонмӕ-иу уым гостиницӕйы нӕ, ӕмӕ-иу дзы ваннӕйы дон не рӕмбырд кодтам. Ӕмӕ-иу сӕ уыцы дон ауагътон, зӕгъын, Гуцъыласӕрӕй хом, хосы доны. Стӕй студенттӕ куыд лӕууыдысты сӕ блокноттимӕ, сӕ цӕмӕй дӕ къух ӕрфыссай. Ныртӕккӕ ма ахӕм адӕймаг ма хорзмӕ федта уыцы рӕстӕджытӕ. Дидинӕг дӕр парахат куы хастой, стӕй ӕрыгон фӕсивӕд дӕр куыд лӕууыдысты, ӕнхъӕлмӕ кастысты, уӕдӕ фенӕм сӕ цы хуызӕн сты, спектакль фӕстӕ куы рацӕуой актертӕ, зӕгъгӕ, нӕ, ӕмӕ ма сӕ къухвӕрд, сӕ тетрӕдты цы нӕ лӕвӕрдтой тетрадӕй, дневникӕй сӕ бон цы уыди раттын ӕмӕ ӕрфыссын, ахӕм рӕстӕджытӕ уыдис.